Maburiburan ken madanagan ti padre de pamilya ani Jomar kalpasan adwangal dawen ang mapukpukaw ti agtawen ti 15 ken grade 10 student aputot na ani Marlet Pigaw residente ti Santa Rosa Bangged. Istorya na intulod na ni Marlet ken ti kabsat na iti pagadalan bigat ti Lunes. Ngem nakla at laeng isunan idin pakamo ti misis na nga OFW ti Caribbean na as saan anapan nagbasa ti malem ti anak da. Tapos kuna mo day ti ubing ko nga ti buridak. Entan na kong kunak tagpaspasara kita ili tin tabiro kan taili kunak. Ingkan kana kami talas 9 nga taon alas 9:30 aglikos ti taili. Nga mang birbirok jay. Nagmotor kay sir. Yun, birbiro kami ta. Imunan ti daytoy basar iti ala ti CCTV nakita isuna ken ti duapay akakadwana ang naglabas iti sango ti RHU Bangged kalpasan ti klase da iti aldaw pasado alas 12. Ngem ti istorya ti depende ti istorya da ngamin mo ti barkada na napanda iti plaza. Takang ko nga mura jay tamo ulat ako da di eskwela. Wen agalas ito yung baga talaga ni misis ko. Sa bay da nga nagsisina adawa mo tinis istorya na i-classmate na. Awang kano ma'am. Kuna na papanam nga rod kuna na lang kano diyan ti kadwa na. Secret da jila kano timbaga na. So from the plaza na panda di Jollibee sir. Wen nagapo da yan ti playground yan ti mangga ma'am ti nagkapanda kano. Sada na panjay sa jay Jollibee. Iji da nga nagsisinan sir. Wen kano ma'am. Iji may sa lalaki kadwada. Wen ma'am. Pinadas na at tinawagan ti putot na ngem saanen daytoy asimong bat na i-report meten daytoy iti pulisya. Base ti kunamot ti parents na mahanda mga inungtan ken base met ti imbaga ti eskwela ket kinanay kanomot nga sumsumrap ti ubing. So di ti possible reason to yun no apay ang no napanan na uno apay nga biglang hanga nagpakita rito ni Marlet hantay pa nga ma-pinpoint mo yung gusto nga rason. Agtutuloy met ti panagsalsaludsud da seknan kadagiti naudi ang nakadwa ti mapukpukaw. Kinid daw ti ama ni Marlet iti publiko nga ipakamu kadakwada no nakitkita da ti putot na. Ti mensahe magkumakanya na ma'am ipakaamu na lang ti ayan na uno sino mang kumati na makakitkita uno si mang sangbayan nga balay. Bayadala ko mang ipakaamu ma'am. Kanyami, tang kami mga kastoy nga madandanagan nga naganak kanya na. Nagpalagi met ti pulisya nga ugalyen ti panakisarsarita kadagiti anak tapno maliklikan ti kaasping nga insidente. Kita nyo ta kinanayon nyo nga kasarsarita dagiti anak yo ta mamuan yun no adda man ilumlum da nga problema da uno adda man mariklik na da nga handa nga may share. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.